To kardom, lamthe ke sonthom lamthe pensi dak pini ASDC, KSA lapen KNCA dak dharna binangkok. Isi jasemet ke netum pini dak kebi abang ke Independence Day nanglepo. On 15 August ke Independence Day lo. Aningkanvang ta dambomlo. Ta netum kipu abang ke India a government, India central government non, state government non, Indian Constitution jongsi kroikre pulote Independence Day abang ke a ortho, a meaning avelo, meaningless lo Independence Day ke ba Republic Day ke. Lasi pini la Independence Day aphrang aphrang si kedolo Article 244A, ningkan 50 aphrang si Parliament a grand decision lo lake, hetan a decision lo Parliament along. Lasi non anta labangso article ke dak Congress asorkar ta nangdolo, BJP asorkar ta nangdolo, seta abatai batai BJP atum ta hailo, chechak ta chechaklo, Congress ta chechaklo, seta non anta implement melang. Lasi la implement nangji. Lapen India government chokche, Assam government chokche. Kechokche abang ke Article 244A Indian Constitution along hadak tok-anglo, tok pemelo, declare detlo. India a Constitution Article 375 along ba kedo-an article halahai kadokave aron ta autonomous state keseng, dak Karbi Anglong NC Hills aphan autonomous state keseng abang ke khang un-elo, khang un-elo pusi ketok-ang. Lapen non ASDC, KSA atum kehang abang ke district kethom aphan, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pangrumpet pensi isi autonomous state pu. Seta hala hongbidhan along ketok, constitution along ketok abang ke each autonomous district, hill district along ke isi isi autonomous state ta seng un pu ansi ketok hadak. Ta lapu-an tok dak aphi ta dak sorkar pen abang ke dengdedet, lasi netum la Bharat Swadhin arni aphrang aphrang pensi dak sorkar aphan netum kipulo, je la kechokche constitution abang tok pemelo pu, lasi special provision pulo, mesen pen, thedung pen isi provision pulo, halaso abang nang implement pisi rarak nangpo. Lasi Bharat sorkar aphan through DC pensi netum memorandum ta pipo. Lake Hemprek aputhak alam. India government has been violating Article 244A and the Constitution of India as a whole during the last 50 years. The Constitution says that no provisions of the Constitution can stop the formation of autonomous state under the Article 244A of the Indian Constitution. Number one. Number two, the Constitution says that, the provision says that autonomous state can be formed in each and every autonomous district of Assam. Therefore, we appeal the Government of India and Government of Assam, as well as the BJP party, BJP-led government, that it must be implemented during this term of Narendra Modi. Nelitum hala helo kepudam. Lapen, and if the Government of India is violating or will be violating Article 244A or as well as the Constitution of India, India Republic and India independent is not complete and meaningless. Labang Hemprek aputhak. Next abang puji abang ke border. Border abang ke hala Meghalaya non anta latap solve selang. Laso abang pichun chelang. Give and take policy pu abang ta withdraw dolang. Labang ta si uthai thelang. Aphuthak abang ke MLA homosti kaselam amen pen penang alongle, penang dak Karbi Anglong pen abang ke ha Hojai district along ta hop, ha Hojai a MLA homosti along ta hop, ha pu Roha homosti along ta hop.